Ka Naawuni ti yɛli Anabi Musa, A nya Fir'auna yaa, hal shɛli ka o mala, di yi pala halli maa vuuli o sani, a ku tooi nyaŋ o. Lala halli maa, man Naawuni bɔri li pam. O nyɛla chɛfira ka kpɛhi ma nini, so bi kpɛhi ma nini ti paagi Fir'auna, amaa ka lee mali hal shɛli ka m bɔri li. Di zuɣu di yi pala lala hala maa n-vuugi o sani, nyin Musa, a ku tooi nyaŋ o. Di puuni, saha maa ni chaŋ maa, di puuni ka naa ni tam lan yɛli Anabi Musa, Fir'auna malila hal shɛli yaa? O mini o nam maa zaaha, o yi ti yɛn kpe o ma sani, o fuɣirila nam maa zaa, ka fuɣi zipiligu maa ka di o ma sani. Ŋuni n-yɛn zaŋ bindirigu zali o ma n-gbubi ŋmani maa, ka o ma di n-ti naa zaa. O ma maa ni nyɛ ninkurigu maa, ka o nyahi yihi o ma noli ka kpuɣi ŋmani maa zaŋ o mini o nam maa zaa o ma sani, di kani. A nyaya, o daa ka lala hala dibata n-nyɛli ka ti ku tooi kali li. Ti ni bɔri wato mahali.